Karbiang live prime time abirta longpen nilisami Julie baby nonarju ikha birtang tompen. Rong helan timong arong riso nimso ateranga hin pen chepatir pi ponsi keramtang phaikuni ni phai isi arni ingdeng troxy lo kacharya hin chirok tok amai lapen karcho amai padupon. Keramtang phaikuni ni phai isi arni pardun ron pen denarong rong helan timong arong riso nimso ateranga hin pen chepatir pi ponsi lo kacharya hin anso se kepaprang don thekja phanpura lo kacharya hin chirok tok amai lapen karcho amai padupon. Bangso amai pangcheng pon pia prang rong khelan timung arong RNA amai phu Govin milik pensi lama ing thurpon bangso aphi ason kapathu setami padopon bangso aphi lo kachale ahin cherok tok amai lapen karcho amai ajai megalong mai phu Govin miliga hin pensi mai kechari pon along aluhi sarpo aman pen jivan pator phapangjang aluhi aman pen onteron pen danglok kaprek man ki duatum chetong don Lapusona porahud ke ongdung lo kacharli ang bongpen ke thek nai mate best students award setame pajir pong lo kacharli don pong sini thek lo ala lo ngale bangbo amma kitu anga school ga kitu hello la pen jang lo ke thek ja chari do nanji la kitu amra niso ke pass la lo kacharli la pen son so ado na hai nani tuntan chini mate chini professional ni bang pula grass Amel puinde po isi lo kacharli ahin cherok tok amai lapen karcho amai juddet manaphi rong rup arada tuma phan aning karong chipi ponsi lunkan amalen setame padopon dena rong pen bikram teron Karbiang long live KSA volongkomaji atumpen FGD Mongol Singkro aphan voreng anghoi ki PG pu amen pen ajahak arada tumpen pangrum pen lak ingkoya tangka chu endet pu akoi ki pike ahok kalipusi amen ke klang dun rok arada tum lamklar kachipi alang lidum lamklar kachipi alu Karbiang long life asa hemalong nangkipale atengke kedam tang preni phain koira troxy arni volongkomaji KSA aro tumpen Karbi daily news pu abirta along kipaklang pon phonglokpet Ramnagar bid office along ingnam raikom klembang FGD Mongol Singkro ahin pen inut banghini arara tumpen voreng anghoi kapalong dunjia phan nangthan pidun pu pen lak ingko atangka chu endet pu akoi ki piponke ahokalam kalipusi KSA atum amen ki sungpon lor bang troxy arara tumpen lamklar pipon FGD Mongol Singkro aphan akoi ki pipon arni nilitum bang troxy amen ke klang don roke manghu pronglo athe nilitum bang soalam kia futhak madu penta kaching waching saidun long ave lasi KSA klembang lapen Karbi daily news atumta ahok peralam chini pamika apisi biuta pacheta ponang jia potlo lapen ke bang jilang arni penke madu aham phanga song lapen pherangkia tum setame ahok et mate kardak pen angthek long et apisi rara thengno biuta pacheta pon popusi nilitum ningche pathe ponlo lapen FGD Mongol Singkro aphan KSA atumpen akoi ki bipona futhake ahok kalipusi nilitum bang troxy hen pen rada thengno klar dak pen lamklar chipi pon lamklar ka chipi pona bang photuma men laki chesong be diphu vidrik ingling diphu Dines be diphu budhokro diphu basabing dipi serlong jon dhonsing ingti dokmoka lapen chandro timung 7 miles pen atum henlo News X report Karbiang long live tangtenon malam so dihina mo phan birteng tonic sinang Karbi Anglong Morningstar FC will be back again from 8 November 2020. The Premier Club will be celebrating its 12th Foundation Day at its own campus ground, D2. Football lovers can join the blues.
dihina mo phi puthot birda arju thiglona MLA election ahut methang rajchari asong kachapahai ponjia phan dode sangse ke claim ke dam pona sonse APHLC asong atum setami methang asong kachapahai jia phan jesik chedang pon bomlo APHLC Hauraghat LAC asong atum patir piponsi kedam tang phai kuni ni phai ECR ni dogmoka along kedo longam teron auditorium hall along kechengsi apartment kangdangamai padopon APHLC Hauraghat LAC asong amaipu Suren Kramsa kachapahem phupona mayalong Hauraghat LAC asong akong chunbang Robi Singh ronghang pensi mai ke phalam the lapen kachetong dun alohi atuma phan pachini ponlo mayalong alohi sarpo aman pen APHLC tiripia maipu JI kathar chetong dun ben arlo ke do tum aprang ben arlo ke do tum non thuk arlo ke do ka lilo tema seta alang litum phan la akahen no ajakong atum kahin no ajakong arlo ke do ajakong atum arlo ke do puta ladak karbiang long arlo ke do ajakong atum pulen itu pudam kali la ke hadispur meni had delhi meni halason ajakong atum along elitum klodun dedet ni halatum rideng klodun dedet ni klodun det lote elitum phan nang arisima son sinang entu det bu elitum ang bong pa ji chok pa ji pithi ji phan itung ga only 44% wet lo nonta thi thulo kom thu ong po mayalong kachetong dun manpeng alohia manpen APHLC kongchunbang sarkiri rongphar APHLC soarlu arwa chunbangpi Rita Kramsapia tumpendanglo Hauraghat LAC kaparlo constituency committee kedo an amaiphu kongchunbang napen penangan APHLC asongjapo songjapia tumta chetong dun si mai RDP dun renti Bangso amai along Jasimet Constituency Committee lapen Bud Committee along Arpu kepleng play kedoan setame Prabjin pen papleng ponsi kechok lim asong keseng ponja putaksi kachengwai RDP pon Lason si Maya long kachetong dun alohi sarpo lapen manpeng alohi atumpen APHLC asong an sose ajakong kepang tangpen kewangji MLA election ahut APHLC pen kachetoy dun atuma phan joy ke pen kepahai dun ja puthak setami kachethan timon paduponsi mesen pen mai pachun pondo Keceng wai tu ke lapulo jong si kunane a constituency but committee ke seng se dolang pulutang te non hoktang bong patang et nang po asitin constituency ka jong si kunane jong si youth atum bhana seng selang pulute youth committee ka seng nang po apuson lo apena women wings dame ke seng se dolang ta paprabjin pen seng nang po posila nilitung asitin constituency khanta sosi ko pilo se lai ho lo pini ki bangke Dokmoka pen Samsung inti Karbeng long live Rongkhang ahawara long kedo Rongkuroi Rongrupat LP School achataya long kedamtang phaikuni ni phai ECR ni Karbi Farmers Association lapen Golf PCC kam PBF dongkamuka matum chelang rapet pen cherok togamai padupon Nijang Karbi Anglong Rongkhang ka parlopon Rongkuroi ahawara long kedamtang phaikuni ni phai ECR ni KFA asong atumpen cherok togamai padupon Rongkuroi Star Club Klembangphu Rejoice Crow Kachari Ponamayalong KFA Amaipu Tinku Ingti Kongchunbang Soron Singh Rongpi KFA Klembangphu Atupensi Cherok Togamai Patir Pipon Maipu Tinku Ingti Mayalong Karbia Tumta Sai Kachuti Kipen Ali Ke Ongdung Kachepalong Ponthek Jia Phan Akenang Sora Puthak Kachetong Dun Arara Tuma Phan Clardak Pen Than Pachini Pon Nilitum Iam Sapen Lapen District Veterinary Officer pen sitameni to penangching by lot penangching silo lasi nalitum mane karbitum inglong sotumang ke kadu kabita lohong pangreng wi akala pen thegwe lasi nalitum atokanu dami tha punil jona nang chuni ridalang litum tha tenil to kapre atokanu damu damra nalitu la lohong pangreng tum phan karbi sai to tukia song arat man phan sitameni nalitum damra tha nei tha je nilitum department of sitame kapre medicine pen chenglok a supplementary pen chenglok a vaccine pen chenglok nilitong varieties of bostu system de la se la facility bana choen ditha kusni thona chune ni Sai Kachuti Kiara Ratum Setami Sorkar Jasimet Agriculture Asai Kampen Prek Jam Abar Sai Kachapalong Dun Thek Japuthak Setami Maipu Tinku Ingti Pen Pachini Pon
Laso api KFA asong atumpen non sokero rapora kiduk kelak sai chotiki araratum nokek rangso kenang sot pumatha ponsi aki joypen keron padopon. Bang Suciro yang di bawah bom lo, lapen alang itu cewang pen itu makan alang itu makirap angtek ICC cepi tekan kerai itu. Sekarang itu long ni long thombang elo posi itu melong ta. Laso api Gov PCC kam PBF Dr. Harsing Tirangahin Penta kosona sai kiklem pensi longhong kachupang rengpen ali kachapalong thekji lapen nona por karbi anglong alongta mara rapi avur nangki umplu bahut koson pensi longhong kachapang reng nangji anparta avur pen kachapong raidun thekja phuthak klardak pen raratuma phan pachini pon bangso amayalong rong kuroi ahawara long kido kethe kiding atum pen danglo rong araratum tami chetong dun rin tisi cherok tok amai RDP don Sadgaon pen Wiki Bay Karbing Long Live. Tang TV ni Prime Time Abir Taki la ponsi kang tonik lo domai thagmi kurbang thu.